Minang Kelambu. Ya, ini rekan-rekan kita sana. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, Ini kita lewat rintang akan berangkat menuju ke, nah ini kita punya joki. masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah. Berangkatan kita Seperti udara, kasih yang engkau berikan, tak mampu ku membalas. Ibu, ingin ku dekat dan menangis di pangkuanmu sampai aku tertidur bagai masa kecil dulu. Lalu doa lalu disetujui diriku, dengan apa membalas. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintang untuk aku, anakku. Ibuku sayang, masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah. Seperti udara, kasih yang engkau berikan, tak mampu ku membalas. Ibu, wow, ternyata jalan kita ini agak sedikit ekstrim. Nah, ini kita sudah sampai di tujuan. Dia tahu, dia rasa, cinta ini milik kita. Anu mewe, itu ada videoan teta. Di kantin Itu depan ada video yang kelas, gambar kesopo ya. di sana kenal Pare, dirimu itu ada video yang ya. kini tersimpan di hati. Jalani Ya, kisah kita sudah sampai tapi cuacanya sedikit mendung. Kita nyampe di tujuan. Daerah kita masih tunggu panasnya luar biasa dan sekarang ternyata sampai di sini kekasih. cuacanya agak dingin. Saya tentang bel sekolah, Buat teman-teman ya, kita nikmati luar biasa, luar biasa di Lombok ini. seperti hari yang lain. Air terjunnya Kau senyum tersipu malu ketika ku sapa engkau. Genggamlah jari, genggamlah hati. Memang usia kita muda, namun cinta soal hati. Biar mereka bicara, telinga kita terkunci. Dia tahu, dia rasa,
Tangganya luar biasa, sampai lebih 100 tangga anak tangga. Kan ku Luar biasa. saja indah. Ini sudah menanjaki